I starter med nederlag, og der venter en hård kamp. Hvordan løser I opgaven? Tassa massakkut forsvarernissaat eqqarsaatigaarput utaqqimangaatsialaarnissaat taavalu angribernitsinni piareersimanerinissarput massakkut chance atorluarlugit eqqarsaatigaarput taava takutitsilluarnissarput aamma eqqartugaatsiarparput massakkut ippassaq aallartinnerlunnerpoq taanna puigoriarlugu massakkut kampip nutaaq ingerlatissavarput kisianni sapinngisamik unammillissavarput aamma unammillersinnaavarput. Held og lykke. Qujanaq. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. T-41. Aamma. Taavalu B-67. Ja. T-41 Aasianninngaanneerpoq. Taava B-67 Nuumminngaanniit. Ja, ja. Atit taagipallalaarsinnaavarput. Siullermik T-41-minngaanniit. Aajuku. Ja. Tupilak 41 Aasiaat, Josef Mikaelsen, Hans Jørgen Muni Reimer, Johannes Stork, Inuk Josefsen, Kunuuteeraq Isaksen, Mads Poulsen, Mads Ole Petersen, Ivik Brandt, Remi Geisler, Mads Petrussen, Angerla Abelsen, sungiusaasarivaallu Kunuunnguaq Geisler. Ja, massakkut B-67-ip arsartussaat ukuupput. Nummer 12, Lori Svane. Nummer 5, Nick Reimer. Nummer 6, Patrick U. Frederiksen. Sebastian Rosing, Philip H. Holmene, John Ludvig Broberg, René Eriksen Petersen, Akka Olsen, Miki Brønlund, Datsiaq Mathisen, Carsten Møller Andersen, Morten Fleischer, René Lynge Thomsen, Julius Junior Motzfeldt, tassani sungiusaasuuvoq Timi Holm Jensen. Tassa B-67 arsartussaat. Tassa dommerip sikkernissaa utaqqiinnarparput massakkut immikkoortoq siulleq. B-67 arsamik aallartitsissaaq. B-67 ippassaq arsarinik tassa holdit marlipajaattut immaqa qanoq taasarpaat, kæde marluk arsartittarpaat uku aallaqqaartartut. Ja. Tassa ippassaq unamminermi kingullermi Nattoralik B-67-ilu arsarneq pikkunartumik sakkortuumillu unammissutigineqarpoq. Tassanilu B-67 4-6-imik ajugaanikuulluni. B-67 indspark. Siligaluarput. B-67-iminngaanniit arsaq unitseriarnerluneqarmat arsaanimmat ilummut isimmitsip T-41-mi. Massakkut takusinnaavara B-67 sassasilluni arsartoq. T-41 assersuisui qanillugit. Massakkut B-67 periarfissarsiorniarluni arsaq ingerlappaat. John Ludvig Broberg tunisassaarullu aajuna nummer 71. Julius. Julius Junior Motzfeldt. T-41 saasissuaq. John Ludvig Broberg, B-67 saasissuaq. Periarfissarsiorput. Nick Reimer, sakkortuersuarmik ulerialeruma. Akeqqani eqquinnarlugu suli arsaq tigummivaat. Tassa taakku nalunngilarput marlulissat sakkortoorujussuarmik aamma isimmitseriataartartut. Ja. Akeqqanut ulorianarsinnaasunik. Tassami taanna. Aarillumi. Taamatullu aamma. Aarillumi. Tippaa. B-67 siuartillugu målerpoq Nick Reimer. Uani forsvar eqqumaffigilluanngitsoorami, paarsatik akeqarpoq. Futsalimi eqqumalluarniartariaqartorujussuugami forsvarernermi ingammik. arsarneq kigaatimik ingerlareerluni sukkateriataarsinnaasarami. Taamaammat forsvarip oqaloqatigiilluarnissaa taavalu isumaqatigiissut atorluarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaappoq. Soorlu ippassaq aamma taamaasiorpoq B-67. Paarsisutik qimattaramik sukkasoorujussuarmik aallariataartarlutik. Massakkut aamma taamaasiornermikkut Nick Reimer iluatsitsivoq B-67 iluartillugu 1-0-imik. Maannakkut B-67 nutaat isernikuupput. Inuit tamarmik taarsernikkuupput målmand minillu. B-67-ip taanna pitsaaffigivaa. Arsartut tamavaamik taarserinik aamma pitsaasissaq taannaannaasoq arsarneq ingerlasinnaasarpoq. Uani unamminermi aamma ilimanarpoq taanna, taamatut ingerlaannarani arsarneq pitsaasumik ingerlassinnaagaa. Takusinnaavarput taartissat nikippallaarnatik ingerlasinnaasut. Ja. 10. form, arsartuisa ila assersuilluinnarnikkut saassussiniarsaasoq pakkersimaarpaa iluatsitsinngitsoortillugulu. Aajuna paatsooqatigiinnermi siumooralarpaa B-67-imullu tunniutiinnarlugu arsaq. Maannakkut minutsit sisamangajaat ingerlareerneranni suli T-41 iluamik saassussinngilaq. Ja. Uku pilersaarisiorluakkamik saassussinngilaq. B-67 tassani forsvarerluarnerat malunnarpoq. Sassasinnera malunnartorujussuuvoq. Akeqqatik qanittuararsuullugit pisarput ingerlaannaq ornittaramikkit. Taamaalilluni akeraa periarfissaarullugit. B-67 indspark. Ala, B-67. Aarimi aajuna. Philip Holmene. Periarfissarsigaluarpoq. Arsaq stolpimut aporiarluni animmat T-41 aallartitseqqissooq. Målmand miloriullugu. B-67-illu siulliuffigivaa. Malunnartumik assut B-67 sukkasuumik siuapallattarpoq. Ja. Akeqqatik ornipallattaramikki. Taamaalillutik periarfissat makkua eqqartornikuusaat. Aana. B-67 marloraartillugu Patrick isertitsivoq. Ja, B-67 siuartillugu 2-0-imik. Unammineq aallartinnerani maannakkut B-67 aaqqissuussaatitaatumik arsarput. Ja. Takuneqarsinnaavoq. B-67 ilummut tunisassarsiorpoq. Nick Reimer. Saamimminik aamma stolpe. Tassa Nick Reimer taamatut eqqumaffigineqanngikkunik aamma erniinnaq måleqqeriaannaavoq. Ja. Periarfissaq arlallit taamatut atereerpai aamma misileerlattaareerpoq. Assanneqarmat. Frispark. T-41-mut frisparki. B-67 arsartumik sila assammaqqortikkami. Aamma tunniutiinnarlugu. Tassalumi. John Ludvig Broberg. B-67 pingasoraartillugu. Sukkasuumik tunioraannermikkut iluatsippaat. John Ludvig Broberg. Maannakkut B-67 tassa forsvarerneq iluatseqqisorujussuuaat, taama ingerlaniaannarpasipput. Ja. Uku T-41 pitsaanermik iliuuseqassaguni isumaqatigiissuteqartariaqarput. Aanalu Aarillumi. T-41-mi. Målertooq Hans Jørgen Muni. Muni Reimer. Reimer. Suli B-67 uterianngitsoq sukkasuumik saassussipallakkamik iluatsippaat. Aarillumi aamma aajuna. Naamik. John Ludvig tunniunnerluppaa, akeqqamik tunniutiinnarlugu T-41. Suli arsamik tigumminnippoq. Looqi Svane, målmandimut. Looqi attoqqissinnaajunnaarallarpaa. Ja. Sakkortoorujussuarmik. Taava massakkut B-67 naqqani aallartillugu tunioraat ingerlaterujoorpaat. Periarfissaq ammarniarlugu. Tunuuteeraq, T-41. Aamma. Kunuuteeraq tunniussarisartagai inittaanerluartarpoq. Ja. Ungasiarmut inittaanut arpaffianut. Arvid aana forsvar. Philip Holmene qanormi. Tassalumi. Arvid aammalu isertillugu. B-67-ilu sisamaraartillugu. T-41 suli ataaseraaqasoq. Philip Holmene. T-41 forsvari tassanias eqqimanngitsoorput, oqaloqatiginngitsoorput. Ja. Sunaluunniit paalligaangama arsarnermut ajoqutaalertarami. Pinngitsoornani nipilinnik pisariaqarami taamatut sukkasuumik arsarniaraanni. Målmandip tunuaniit aamma nipeqartariaqartarluni. Ilani arsaqatigiissaguniit forsvarertillugu ilani. Taamaasiunngitsoq T-41-miut. Aap, massakkut T-41 kisermaanniarnermik. Ala. Kunuuteeraq Isaksen isertitsinngilluinnaqqissaarpoq. B-67, tuota naqqaniit Philip Holmene. Arsaq iluatsinngitsoorpaa anissillugulu. Sinnartun pingimiittunut meeqqasi paani eqqaatigut arpaqattaartinnaveersaalaartuugussigit. T-41 saassussivoq. Arillumi Torrallarujussuarlutik ala. Tina Poulsen periarfissaqarpoq. Tassalu. Arillumi isertillugu. Arsaqaatillugu isertitsisuuvoq. Rimi Geisler. Rimi. Rimi Geisler. T-41 marloraartillugu. T-41 anføreria. Arsaq målmandimut uninnani tammeqqikkami ingerlaqqikkami. B-67 anginerugaluarpaa arsartuisa ilaat kisiannili arsaq eqqorluarlugu ilummut isertippaa. Taamaalillutik 2-4. 2-4 T-41 marloraartoq B-67 sisamaraaqqasoq. B-67 eqqissillutik saasissipput. Arimmi. Arimmi. John Ludvig Broberg. Isertitseqqippoq. Isertitseqqippoq. Tassani. Nummer 9, John Ludvig Broberg. Patsinneq. Torrallaavillugu tunniuppaa. Ja. Taamaalillugu John Ludvig Broberg iluatsippaa B-67 tallimaartillugu. John Ludvig isertitaasut aappassaat. Ja. T-41 indspark. Tamarmik. Tassa. Kramer. Nangaariaavinnani isertitseriartarpoq arsaq tiigaangani tassa ammaneqarpat tassa isertitseriassaaq. Tassa periarfissaq siullerpaaq atorlugu. T-41 taanna eqqumaffiginerusariaqarpaa imaattoq. Kramer pitsaaffiga. Ja. Kunuuteeraq kiisami soorlu siullermik anisaat. Ja. Isersimaannavikkama aamma sinalaasalami. Aamma CVC-mi isersimaannavikkama timimi qasunarsissaaq. Taamaappoq. Assorsuaq unammigami. Frispark. Tassani dommeri kingusinaarluni siggarpasippoq. Periarfisseqqaar pasikkaluarpaa. Ja. Tupilak 41. Aasiaat. Saasissipput, periarfissarsiorput. Siumooriagaa. Ui. Kisimi målip saavani stolpi eqquinnarlugu arsaq isinngitsoorpoq. Rene Eriksen Petersen. Periarfissamik annertuumik tunisikkaluarpoq. B-67 periarfissarsiorpoq. T-41-miullu arsaq anisimmassuk B-67 ilummut isimmitsummat. M-67 periarfissarsiornialerpoq. Mads Poulsen misiligaluarpoq. Eqqissiviilli B-67 periarfissarsiorput. B-67-ilummi isimmitsissaaq. Uku maannakkut B-67-imi isersimasut maluginiarpakka, inuusunnerulaarpasipput, uku isersimasartut siullerminngaanniit. Ja. Taava eqqissillutik ingerlaartitsilaariarlutik sukkasuumik saassusseriataartarneq taanna pikkoriffigerpasippaat taakkua B-67 uku. Arsarneq sukkasuumik aallartittarpaa. Taamaaseriaraangami. Tassami. Alla. Periarfissaarujussuaq. Tina Fogh Johannesdóttirip isertinngitsuulaarpaa. B-67-ermiut paatsooqatigiillutik uneruttortut arsaq ingerlasoq dommerip siggarnani. Periarfissaarujussuaq aajuna annaavaa. Målerfissaaraluartik. Tassa nipangersimaalaartarneq imminut paatsooqatigiinneq tassani angisuumik kinguneqartarpoq. B-67. Ai. Arsartoq taasaakkanna Nick Reimeri. Nick Reimeri. Isingernerminik ajutoorunarpoq. Neriuppunga ernerissanngitsoq. Naamik, taannaanngilaq. Nick ai. Kinaana. Arsarneq aallarteqqippoq. Ja. Nummer takusinnaannginnatsigu. Kinaana. Sebastian Rosing. Arsalerillaqqissorsuup ilaat. Ja. Futsalimi isikkamik arsaanermut silami. Tamarmik pikkoriffigisorujussuuaat. Sebastian Rosing. Una nallinnut unammisartuusarpoq. Tina Fogh periarfissarsiorpoq. Aamma B-67-ikkut arsaatat paarlassimavaat. Nutaamik aallarteqqaartartut iserput. B-67 taarsigaangami ataasiinnaq taarserneq ajorami, holdi ataaseq. Ja. Tamarmik taarsertarpoq. Ja. Taarsariaaseq nutaaq taava tassani atilerneqartarpoq. Ja, soorunami una akeraasunut imaat eqqarsarnartassaqaaq qanoruna arsariaq ingerlalersoq. Ja, ja, taamaappoq. Taanna pikkoriffigivaat aamma arsartussaqarluaramik. Ja. Arlaat maluginiarpagut aamma arsarneq ingerlateqqaarlugu naggataatigut sukkasuumik ingerlalertartut. Taavalu soorlu holdi aappaa ukua. Sukkasuumik akeqqatik tikipallattaraat. T-41 aamma tuneeraatipiloortarnertaani iluaqutigisarpaa. Ja. Aamma maannakkut takillattaartareerparput saasissipilooraangamik, tuneeraatipiloorneq ingerlattaraat. Taamatut ingerlalluarnerisuugunik maannakkut, tassami marloriajuinnarniatta immaqa ingerlassagaluarpoq. Ja. Maannakkut marloriaannarpoq. Amerlanerit målersimasinnaagaluarpoq. 6 minutsi, 6,5 minutsiinnanngorpoq. Første halvleg. Første halvleg naanissaa. Suli maannakkumut suli time outerteqarnani. Tassa B-67-iminngaanniit sungiusaasup tunniuppaa. Aap. Arsaq immaqa tulliani aneriarpaa. Time outerunarpoq B-67-ermiut. B-67. Nick Reimer initsikkaluarpaa. Patrick aamma nammineq tassani iserteriaannarsimasinnaagaluarpaa. Ja. Kisianni kingumut tunniuppaa Nick Reimer nangitassanngorlugu. Målmandillu eqquinnarlugu. B-67-imut time out. Qanormita. Skal lige have korrigeret nogle ting rent defensivt. Vi åbner alt for meget op på diagonalen. Sørg nu for at lukke de der pasninger der, gutter. Eller? Den er altså ikke så svær. Diagonalen, når de kommer løbende op på siderne. Dem skal vi lukke af for nu. På Bastian skal vi prøve lige at køre René eller Milo ind her om lidt. Se at få lidt mere speed derovre. Men bare sørg for rent defensivt, vi får lukket de her om. Altså, de skal ikke have de der gratis mål, eller? Få styr på aftaler og styr på. Hey, må du være slut, må du være slut. Kukkuneq annertuut pinaveersaarnissaa B-67 kissaatigaat. Pissanganarpoq aamma T-41-kkut angimanniarnissaminnut suna eqqartorsimassaneraa. Ilumut pingaartumik aamma tassani assersuinermi suna taaneqarsimassanersoq. Tupigissanngilara taasimassappat Nick Reimer saamia. Arlaleriarluni misileeqattaartareerpoq asserneqarnani. Aamma B-67 timik nukitipput assut. Ja. Piareersarluarnikuupput. Unamminerpaaluillu aamma illoqarfimminni ingerlattarlugu. Taanna iluaqutaasorujussuusoq pinngitsoornani. Tassami. Makkua. Aana tassa. Klubbit mikinerit, illoqarfimmi mikinermiittut unammisassaaleqisassapput. Ja. Pinngitsooratik. Ukua illoqarfissuarmi angisuut klubbit arlariit imminnut unammiuartassagamik pinngitsooratik. Taamaalillutik teknikki pitsaanerpaaq pigilertarlugu. Aarimmi alaa. Ingerlaartitsipallattarneq. Ja. Sukkasoorujussuarmik arsaq ingerlappaat. Malersuinnaavillugulu. Tamarmik arsaq sukkatsikkaangamik assut nuannertarpoq. Tamarmik malinnaapput. Arsartut. B-67. Siulleq saassussipput. Forsvar piareersimavoq. Ja. T-41. Kinamik eqqortissimarpasikkami. Aamma arsaq sakkortuugami. B-67 isimmitaa. Ja. Paamiut timersortarfissuat. Ja. Isiginnaartut ulikkaangajappoq. Aamma ulikkaarnissaa ingerlanerani ilimanartorujussuuvoq. Unammineq kingulleq ingerlanneqalerpat. Arfineq-marlunut. ATA-målerini nipaanaviussapput. Ja. Unammineq tullia Young Guns Nuumminngaanniit taava K-33 Qaqortuminngaanniit unammissapput. Unammineq aallarteqqippoq, B-67-ip aallartippaa. B-67 arsaanera maannakkut sukkatsiallaqqissimavoq. T-41. Qeqertalimmi annginniikkamik T-41 G-44 sakkortoorujussuarmik unammissut isiginnaarpakka tassani. Ja. Live isiginnaarpakka. Aap, uha. Akersuutingaatsiarlutik. Unammineq kingulleq aatsaat inernilerneqarnikuuvoq. Timersornermut tusarnaarpoq uanga imaat naligiittorujussuusimasut. Minutsit kingulliit atorlugit ajugaaniuna pisimassaaq. Aap. T-41 nukersungaatsiarput maannakkumut aamma ingammik time outereernerup kingorna. Ja. Toqqaannarnerusumik akeqqatik orneqattaalerpaat. Uani T-41-mi Kunuuteeq aqulluarpai maannakkumut. B-67 periarfissarsigaluarpoq. Time out. Tupilak 41 Aasiaat. Qujanartumik T-41 aamma ingerlaqqilernikuugami, ilumummi. Tusaamasagut naapertorlu unittuungajakkaluaqqinnikuugami ukiut arlalinnik. Ja. Taanna iluatsissoq. Taama sinaatigut aallartut tamarmik iluatsissoq. Taakkua nassaarilaarsigit. En, to. Imaluunniit ataasiaannartoq. Sinaatigut. Forsvarimi pissikattaannata. Tunngalluta. Sillimmaqqissaaqqissaarluta. Aallapiluinnaavipput, katataaginnaavinngaittarpugut. Iluatsilaartigu. Taanna takulaarpara taava. Taanna matusariaqassuuq. Asianipaat. Asiamiussat! Ja. Forsvarimi aaqqiilaarnissartik isumaqatigiissutigerpaluppaat taavalu saassussinerminni sinaani piareersimanerinissartik sinaa ineqartuaannarnissaa. Ja. Tunuuteq ila tunniuttagaa. Inuttaqaannavipput. Ja. Amerlanerpaat inuttaqartarput tassani. T-41 isassisoq. T-41 periarfissarsiorpoq. Aamma misilippaa. Alaa. Alaavik. Loris Svane. B-67 målmandi. Innaasivoq. Una første halvleg 2 minut 37 sekund kisanngorpoq. Ja. Unammineq naqqaniit aallartikkaangami målinik qanilliartornerminni aamma arsaq sukkatsikkiartuaartarpaat malunnarpoq. Måli saavani arsaq sukkasuumik ingerlanneqalipallattarpoq. Ja. Illuatungaani taanna malunnarpoq. Julius Junior Motzfeldt. B-67 periarfissarsiornertut iluatsippallaanngilaat, T-41 sinaaninngaanniit aallartitsivoq. Kakkaak. Ingerlaataat. Reimer Sørensen arsaarpaa. Forsvari iluatsilluarpaa B-67 saassusseriataarneq unitsillugu. Takusanaaq. Torrak. Aajunalu aamma torrallaruissuarlu aarissumi. Saassussineq. Kusanarluinnaqqissaartoq naammassillugu. Nummer 10. Immaqaluunniit. Naamik. B-67 arfinileraartillugu isertitsisuuvoq nummer 26, Morten Fleischer. Morten Fleischer. Nummer 26. B-67-imi isertitsisuuvoq. B-67. Saassusseriataarneq kusanartorujussuaq B-67 iluatsillugu naammassivaa isertitsillutik. Ja. B-67 arfinileraartillugu. Suli T-41 marloriaqqasoq. Tassa B-67 aamma futsalimi ineriartortitseqataanertik pimooruppaat. Uani Danmarkimi suleqateqarpoq Gentofte Futsal. Aap. 2-6 minutsiinanngorpoq. Tulippaa. Kunuuteeqqap. Alaa. Periarfissarujorujussuaq isertinngitsoorpaa Looqi piareersimalluarpoq. Aamma målmandi inissaminiareerami. Ja. Ja. T-41 periarfissarsiorpoq. Inuusuttuaqqat arsartut. Kunuuteeraq Isaksen. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Sungaartoq. Immaqa aamma kajortoq. Sungaaqqamik. Pitsaaviginagarpoq sakkortuumik tunuaninngaanniit. Patrick. Ajakkamiuk. Sakkortuumik taanna. 19 sekundit. Qanormi B-67 pilersaarisoorpoq. Sekundit kingulliit qanormi. Tassalu unammineq immikkoortilluni naammassivoq. Tassani B-67 arfinilaaqqalluni siuaqqavoq, T-41-lu marloriaqqalluni. Yes. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Og sådan rent taktisk og også sådan lidt, det er svært at se, hvad I vil. Det er svært at se, hvilken formation I spiller. Hvad er det, der sker? Ullumikkut arsarnerput arriinnermut, tassami aallartut ikinnermut arsaq ingerlaarterujorutsigu arriitsuaraasaramik taava nikikkaangatta aamma malitsissinnaalluta, temposkifti atorneqannginnamik imaluunniit kombinationit taakkua ujartorniarsarisaqattaaraluaratsigit unamminermi. Hvorfor flyder det ikke rigtigt? Hvorfor kommer der ikke sådan en rytme i jeres spil? Naluara suna peqqutaanersoq, kisianni isumaqatigiissutit atunngitsooqattaaratsigit taava arsarnerput kigaallattooqattaarluni. Aallaqqaammulli tempo sukkasoq atorniarsarigaluaratsigu kisianni suli iluatsinnagu. I scorer, det er jo ikke det. Altså, I fører jo komfortabelt, men der mangler lidt styring, der mangler lidt rytme og kontrol på spillet. Suu, taanna ilumoorpoq, eqqarsaatigaanni kæde aappaa arsarluartut kisianni tulliit isertut iluatsinngitsuulaartartut oqimaalaartarami aamma kisianni eqqartussuarput aamma ataatsimut kivitseqatigiinniarluta taava arsarnerput ingerlateqqillugu tamatta unammineq kusanartumik naaniassagatsigu tassami. Er det det, I skal gå ind og lave om på nu, eller skal I? Suu, iseqqikkutta arsarnerput sukkanerussaaq kisianni aamma immitsinnut ikiornerulluta arpattut amerlanerusariaqassapput uninngaannarata taava kombinationit aamma atorluaqqillugit kisianni aamma måleriarnerulluta, takoratsigu målmandi sanngiiffii sumiinnersut taanna aamma atorluarnerulaarsinnaagaluarparput. Tak. Yes, vi siger T41 laver to forskellige udgangspositioner. De spiller cirka sådan her, hvor B67 spiller med pivot hele tiden og prøver at finde ham, og så kommer de andre sådan cirka løbende herover. Men det har lidt svært ved at komme igennem nogle gange, og så bliver det bare sådan noget mand-mand løbedueller for B67. Og de er kloge nok også samtidig, når T41 finder ud af, at de spiller med pivot, så går de faktisk højt op og veksler imellem høj pres og følger deres mand hele vejen ind imellem, og det er B-67'erne en lille smule hurtigere, og det har de så problemer med at følge med. Men ellers, det der veksling imellem 2-2 og formation mellem sådan en diamantopstilling, cirka 1-2-1, de forvirrer B-67 efter min mening. I hvert fald det, jeg kan se i kampen. Og så ser vi faktisk, at ligesom dommerne ind imellem, når de gør sådan her, og det betyder, at det skal tælle og akkumulere frispark. Det vil sige, hvis han har begået frispark på ham, og så, men han kommer igennem med bolden den her vej, og bolden går ud, eller skyder på mål, eller der kommer en ny frispark, og så tæller det som akkumuleret frispark. Det er det, vi ser, når han viser med sin hånd på den her måde. Og der skal altså dommerbordene også være vågne og følge med i, at der er det hold, som har fået straffe på deres forseelse. Og det betyder rigtig meget, fordi som vi har forklaret i går, altså fem frispark, det er maksimalt, man må lave i hver halvleg, når man laver frispark nummer seks, og det giver altså lang straffe, altså 10 meter straffe fra det her felt her. Yes. Tak herfra.